Oi. Okei, see on kõige vürtsikam asi, mida ma olen elus söönud. Mul suu ka ei liigu. Tšau, mina Artjom ja osalen Samsungi kampaanias Erakordne 2021. Kuna aasta 2022 oli selline nagu ta on ja me kõik loodame, et 2021 tuleb parem, siis proovime alustada seda kuidagi ekstreemsel moel. Nimelt inimestel oli võimalus hääletada mulle siuke vähe ekstreemsem ülesanne. Inimesed hääletasid selle poolt, et ma sööks täna chili pipreid. Ja kuna meil on siin põhimõtteliselt maailma kõige ägedam pipar, siis ma arvan, et mul tuleb täna ka pisar välja. Alustame siis esimesest chillist. See peaks olema tavaline Thai chili, mida saab igal pool supermarketitest ja poodidest. Mina lisan seda pidevalt toidule. Paprika. Ma ei taha kogemata endale pärast näppudega silma puudutada, nii et ma nutan terve päeva selle pärast. Aga proovime. Okei. Nagu sipelged jookseks suus. See on päris karm. Ma pean piima jõuma. Mul keel nagu sügeleb täiega ja kipitab. Soojaks läks ka higistama hakkasin veid. Appi. Ja viimaseks pipraks on meil siis Carolina Reaper. Kuiv. Nät. Okei, nüüd läheb mõrudaks suu. Oi. See on ikka nagu 10 korda kibedam kui see, et mul oleks otse kõik kurkunud. Oi. Rääkida aga raske. Okei, see on kõige vürtsikam asi, mida ma olen elus söönud. Mul suu ka ei liigu. Põleb. On edaks keele peale ka. See on ikka too much. Mul keel lihtsalt põleb. Vabandust, ma ei saa rääkida. Selline oli siis minu hashtag erakordne 2021 challenge Samsungi poolt. Aitäh kõigile vaatamast.